Ninza kutandika n'efumu, omunyankore aine efumu ngu obuzoora amaisho bw'ekikyere tibuzibira mukazi kugira ata? Okutaha amaizi. Ekyo ekintu kikanyire. Omuntu n'obu araara kwe kwonka abone ezi araateho omu cuba ow'okutambura ahari mutaahi we. Ahi waayemerera, ahi waashutama, abu waanywa nabo, noomanya omuntu kweteeza stress, omuntu kweteeza pressure. Mumundeebere, yaayakura oha, yaareeba oha? Mbwenu aho nikiba nikimanyisa ngu omuntu tarikwesiga mutaahi we. Tiyaamwesiga, we naamanya ngu obu yaashohora. Kandi in most cases abu nyine aha n'abari okwo abarikutureeba ahari Tayari, hati omuntu naaba naamanya ebi arikukora. Amanya ati obu ndikubikora, na mutaahi wangye nawe naagira ata? Nawe naabikora. Mbwenu ekibi kye ekimweba hati we aranzya ki? Aranzya eky'abandi. Ninza kukuherezaho eky'okureeberaho kimwe, okwo ahu ndikutuura, omuntu aizire yaashanga omushaija aha duuka, yaagira ati noomanya eki bariyo nibakora omukazi waawe? Ati ga Ruhanga mbwenu kyo n'ekindi. So hati we omushaija mbwenu ku wareeta ogu muramwa waanyijutsya ogwe, hati we yaaruga omu duuka n'okukingaho tiyagira ata? Tiyaakingaho. We yaagyenda nairukanga, yaaronda ekiti, yaagira ati, Mbwenu ho eriizooba takugira ata? Ati, Takumpona. Hati we oriya yaatsigara enyima. Omushaija yairukanga yaaza omuka kureeba oriya obyami na ki? Obyami n'omukazi. Hati oriya ku areebire yaarenga oriya tiyaakinga, yaayeyerera ezibaire ziri omu drawer, yaayeyerera n'ebibaire birimu, yaakwata omuhanda we yaagira ata? We yaakwata omuhanda yaagira ata? Yaagyenda, hati omushaija agyenda nairuka, ku ahika aharuguru ahuruutiraho ekiti, aza kumanya ngu naaza kutaaha omu nju agire ata, ashangemu omushamba nagira ati amuteere omutwe agwe ati. Kuza kuhika ashanga omukazi ari aheeru arikwozya, omwana ari aho already eri aho. Hati noomanya okwitsa ekiti, amaisho gakutwakiire, Hati ningira yaaronda n'ahu araatandikire haagira hata? Haabura. Hati kuza kugaruka aha duuka, yaashanga eduuka baagira bata? Baagiiba n'akasente aku yaayakozire kaagira kata? Yaakiiba. Mbwenu nikyo naabagambirira. Abantu babitaireho. Mbwenu nikikuyamba ki akora gye baakugira ngu omukazi waawe aine sipiidi? Noonoonda ozeyo oreebe, oreebe ota? Oreebe ki? Kikuyambe ki? Ekyo kyo nikikuheereza obusingye kuza kweteeza stress na pressure ya busha. Kandi nk'oku waagamba, in fact abantu bari kubikora. Omukazi naakugira ngu n'obu araara kwe kwonka amanye omushaija ahu yaagira ata? Ahu yaaza. Ahu yaaza. Okay. Abu yaashutama nabo.